Көрдүбүт? Үтүө күнүнэн! Биһиги Кистэлэҥ күүс хаһыатын тэрийэн таһарааччы Марина Платонова дьиэтигэр ыалдьыттыы олоробут. Манна Алексей Иванович Божедоновы сырдыгы көрсө түстүм. Кинини республикаҕа билбэт саха киһитэ суох. Кини биллиилээх биоэнергетик, көрбүөччү, өссө туох диибитий, учуутал да, педагогическай үлэ ветерана, норуот эмчитэ. Чэ элбэх билигин бэйэтиттэн, кэпсээниттэн истиэхпит. Алексей Иванович, дьэ ити аҥардас сен тугу сатыыргын даҕаны аахтахпытына элбэх курдук. Сен учуутал киһи хайдах ойон туран дьэ көрбүөччү, эмчит буолан хааллыҥ? Мин дьиҥэ үксүн компьютер үлэлээн кэлбитим. Улаханнык учууталлаабатаҕым диэххэ хотя үөрэҕи бүтэрбитим. Уонна оттон туора эмчит буолар киһиэхэ куруук улахан такайар күүстэр бааллар. Оҕурдаххыттан да? Оҕурдахпыттан. Эмчит буоларбын билэр этим, өссө билээтим төрдүн биэспиттэн. Төрдүн биэс сааскыттан билбитин? Төрдүн биэспиттэн эмтиэхтээхпин диэн билэрим. Аа, оны аан бастаан дьэ хас саастааххар хайда билбиккиний ити мин интэриэһинэй туох эмит дьэ чахчыга холобура олоҕурдаахха дьон ордук өйдүөхтэрин сөп. Оттон хайда эрэ оҕурдахпыттан бу диэн билигин этэр кыаҕым Чопчу этэр кыах Хадары наар 33-тээхпиттэн наһаа контактаһар буолумарбыта түүлбэр. Улахан күүстэр олох. Алексей Иванович, дьон ити контактаһаргар ордук кинилэр эйиэхэ хас чааска кэлээччилэрий? Сарсыарданан да? Сарсыардан кэлэллэр. Түөрт биэс Халлаан Үөһэттэн саҥаралларын истэҕин. Оны араас бэрэлэри берэллэр Түүл курдук буолар этэ үксүгэр. Түүл гынан баран чуолкай өйдүүгүн бу кырдьык кэлээддибиттэр диэн. Онкон олоххо игин туолар дуу эппиттэрэ? Туолан буоллаҕа. Эн холор түлгүн кэтээн көрдөҕүн дии. Кэтээн көрөҕүн. Онтон дьэ дьиктиргээн бардын да? Уонна били хаста даҕаны олох өлөр өлүүттэн быыһаабыттара. Чуолкай хэрэтэннэр. Ээ, дьэ, туох этэй? Дьэ, биирин ахтыахха. Эн иннэ дьолох республикаҕа бэчээккин суруйбаккын, дьоҥҥун интэриэһинэй буолуо. Оттон ти баалларын биллэрэллэр. Холорбо автобус холорума дииллэр. Мин онно олох олорума бу манна олотохун өлүөҥ диэн. Биллэн турар киһи онно иһиттэҕинэ кутунар буолла. Холоро ханнара айаннаары сыртаххына сирэтэллэр. Бу чаастаах автобусунан барыма диэбитэ, аныгысынан барарым. Аныгысынан барбытым, онтон киэһэ кэлэн испитим ол автобус аварияҕа түспүт. Онно ол мин тура сирбэр грузовой массыына Дьоннор ону быстыбыттар этэ да? Улаханнык эчэйбиттэр. Эчэйбиттэр, балайа киирбиттэр этэ. Илии тахсыыта баара. Онто ата олох Атын күүс баар. Атын күүс баарын билэн барда. О, олох четко биллэрэн. Сөп дьоттон дьэ билигин атынын ылыахха. Чэ, Алексей Иванович, биир саамай холобура чэ сурахтарга киириэххэ. Биир улахан дьэ дьон-сэргэ ортотугар биир улахан сурах садьыктары ханна сырдык былырыын Харамах хайатыгар сылдьан бу Японияҕа туоҕура улахан дьэ куһаҕан быһыы тахсаар гыммыт диэн билбит диэн оннуттан кыайбатым диэн эппит диэн онтон дьити көрбүппүт быйыл саас туох буолбутун ити оруннаах дуо Ити оруна суох. Мин сыл аайы Харамах хайатыгар сылдьабын. Аан бастаан 2002 сыллаахтан Киһилээххэ баайбыппыт, Киһилээх ситимигэр, Киһилээх энергетикатыгар, онтон иллэрээ сыл кинини биһи Сата хайатыгар баайбыппыт. Ол иннэ буолла 2002 сыллаах ити Япония ситимин олохтообуппут, Япониянан ыраастыыр энергия хайаттан барара. Туһугар ол энергия биллэн туран үлэлии турар. Аны биһи көрүстэ сылдьабыт. Японияҕа бэйэтигэр тиийэн эмиэ баайбыппыт киһилээҕи. Вот ити Харама хайата, Тэйэр хайа, Тулаайах хайа диэн Аммаҕа турар ытык хайалар. Икки ардылара 112 километр. По прямой сыталлар. Бу хайалары холобура улуус киинэ диэххэ сөп. Энергетическай киинэ. Ол таһынан Саха сиригэр бааллар улуус киинэ буолбатах, даже республика буолбатах. Аан дойду кииннэрэ бааллар. Икки хайа, Янь энергияҕа киһилээх баар, Инь энергияҕа Сата хайата баар. Бу хайаларга буоллаҕына биһи аан дойду улуу хайаларын океаннарын барытын байытыбыт. Ини уонтан тахса киһи буола сылдьаммыт ити аан дойдуну барытын кэрийдибит. Онно киһилээх этимин байытыбыт. Ити 2012 сыллаах катакадитын буолбатын диэн улахан үлэни ыыппыппыт. Ити үлэбит буолла бүтүннүү омуктарга билгэ буолан уһулла сылдьар эбит. Холобур, Израильга, еврейдэргэ маленький северный народ спасет человечество. Тибеттарга Сага зон ушли на север, они вернутся, спасут мир. Сага зон саха дьон. Индията итэҕэлигэр люди на белых конях спасут мир. Ити курдук элбэх билгэтэр эбит. Ити чуолаан эттэххэ 212 сыллаахха катаклизманы туораттыбыт. Комитет үөрэхтээҕин туораттыбыт. Ити барыта эйиэхэ эмиэ үөһэттэн этиттэриинэн кэлбит буоллаҕа дуу? Маннык үлэлиэххин наада дии? Этиттэрии да диэбэккэ күһэйии диэн ордук чуолкай буолар. Туйах ити айан наһаа роскоттаах. 10 киһини хомуйан барарга где-то 2 мөлүйүөн эҥин наада. Ону дьэ кимнээх спонсордыр дьон көстөллөр эбиттэр? Спонсордыр дьон көстүбэттэр. Барыта бу бөлөх бэйэтин личнэй харчытынан үбүн Ини сорох дьоммут наһаа улахан кредитинэй иэскэнэн ыйаннылар. Ити баар дьыала. Ол гынан баран били олох күһэйии курдук барабыт. Биир өттүнэн. Онтон хадара дьэ киһи аймаҕы куһаҕантан быыһыыр иннигэр диэбит курдук. Эмиэ өлүөхпүтүн баҕарбаппыт. Төһөнү били чуолкай өйдүүбүт. Это барыларын кытта эстаалыахпыт диэн. Онно ити улуу билгэлэр бааллар, бары сахалары ыйаллар. Уопсайынан ити кометаны Үүрүү, тохтотуу диэн былыр-былыргаттан сахаларга ыйаммыт үлэбит. Холобура ити Улуу Кудаҥса диэҥҥэ наһаа үчүгэйдик кэпсэнэр чолбон улаатар. Чолбону чачыгар таас ойуу. Чолбон улаатар ити ата комета чугаһыыр. Онно иһиргэ сахаларга тымныы буолбутун чаачыгыр ойуун таххан былаайаҕынан кырбаан ап хомуһун көмөтүнэн ол кометаны туоратан кэбиһэр. Онтуката били чолбону кыччаан барар. Инньэ гынан тымныы аҕырыыр. Ити Чоропчу ойууна 4-5 үйэн ырааттыгар үлэлээбит үлэтэ ити үһүйээн буола сылдьар. Ити кини дьиҥнээхтик үөскээн ааспыт киһи дии. Ити дьиҥнээхтик үөскээн ааспыт киһи, уонна дьиҥнээхтик кометаны туораппыт киһи. Кинини эмиэ элбэх ойуун кометаны туораппыттара. 12 сыллаах атын бу биһи сахалар эмиэ туораттыбыт. Оччоно дьэ билим үрдээх элбэх хаһыаттарга суруйбуттара дии дьэ кэлэн сирдин кырсыһыан сөп диэн. Оччоно биһи онтон билигин куттаммаппыт. Кэһэмэҕэстэр диэн омук барыта билгэлээбитэ, омук барыта билбитэ. Ол гынан биллэн турар сахалар биһи миссиябытын толордубут. Алексей Иванович, итини атын омук сирдэригэр төһө өйдүүллэрий, эһитини хайдах көрсөллөрүй? Отой өйдөөбөттөр. Ол гынан баран наһаа куттаналлар, тоойахана биһан тахтиэммит сиэр-туом оҥордохпутуна дүҥүрдээтэхпитинэ ынырыктаах улахан хаар түһэр. Холобур Америкаҕа Шаста хайатыгар Скалистый гор диэн биир метр хаар түспүтэ дүҥүрдээбит кэннэ. Ону били гидтарбыт көрөллөр буолла. Гидтарбыт наһаа халлаллар, куттаналлар этэ. Сарсыарда раз халлаан, онтон эһиги холобура сиэр-туом толорбут кэнниттэн былыт мустан хаар түһэр. Дьэ чахчы саха ойуунааһынын дьикти күүһүн чахчы көрдөрбүт эбиккит. Ону дьэ кимнээх барсыһыртылар диэн ыйытыахха. Эйиэхэ холоро дьиэти дүгүрдээһиннэ кимнээх кыттыстылар, ханнык ойууттар диэххэ. Бэйэм дүҥүрдүүбүн, бэйэм хомустуубун. Дьөһүлдьүттэрим буоллаҕына туох постоянный группа. Бары киһилээххэ элбэхтик сылдьыбыт дьоннор. Онно биэритинэн саха чулуу дьоннор буолла. Чулуу дьонноро. Аттарын аттыахпытын сөп дуу? Этиллибэ. Сөп. Аны дьэ билигин ханна айаннаары олороҕун, туох былааннаах дьаҕыҥ диэххэ Алексей Иванович. Оттон билигин улахан үлэлэрбит бүттүлэр, оттон кыра үлэлэр диэтэххэ буолла иһин дойду барыта ыҥыра турар. Ордук акыйааннар ыҥыраллар. Билигин сир дойдуну билигин да буолбатах былыр түҥ былыргаттан акыйааннар тутуллаллар. Бастатан туран планета хэттон бырыһын акыйаан. Бу биэс акыйаан бу сир дойду климатын барытын тутан олорор. Ону таһынан буоллаҕына, океан төһө даҕаны манна холобура хаһыа тиийбэтэҕин иһин ити Өлүөнэ өрүс улуу муустаах океан оҕото буолар. Кини бу оҕотунан Улуу Эбэнэн бу Саха сирин бүтүннүү дьаһайа олорор. Ити холобура иллэрээ сыл үс улуус халааннаан ууларбыттара. Ити биһи Өлүөнэ Эбэни этэбит буруйдуугу гынан баран, дьиҥэ ити муустаах океан баһарыт этэ. Кини киттийэн, кини кыыһыран абаран Океаннар халайа тураллар, билин катаклизмнары. Кинилэр иччилэрэ наһаа күстээх. Иччилэрэ наһаа улахаттар. Хайдах да киһи тэҥниир кыаҕа океан иччитэ диэн океан иччитэ. Кини аҥардас бу размерын да ыллахха, Куло-Чумба океан улахан төбө буолан көстөр. Миэхэ ити сүүһэ Японияҕа баар, кэтэҕэ Америкаҕа баар. Оттон ханнык ханнык даҕаны улуу хайа иччитэ океаннаах быдан кыра буолар. Онно тэбиэһин метрэлээх иччи буолан көстөөччү. Оттон океан киэнэ биэһин метр буолбатах, кини тыһыынчанан километр. Ол иһин ити улууччуларга киирэр наһаа ыарахан. Наһаа ыарахан. Ол гынан баран биир эмтиибит. Улуу хайалары, улуу океаннартан билигин хайаларбытын бүтэрэн океаннарга көстүбүт. Оччоҕуна аны дьэ түөрт океаҥҥа түрдүннүгэр сылдьар сылгырык баар. Сылдьыахтаахпыт. Ол гынан баран билигин пока ити хаччы кыаллыбат буолан ыраахтан дистанционно ыраастыыбыт. Ол аата ити хата хайатыгар киһилээх хайатыгар сылдьаммыт онно уот ситимин ыытабыт. Кур курдук. Алексей Иванович, оттон оччотугар өссө биир ыйытыылаахпын. Атын инопланетяннары кытта диэххэ контактаһаҕын да? Кинилэр эйиэхэ баалларын биллэрдилэр да хайдах эмэ? Тон баалларын билэбин гынан баран кинилэр быһа билээппин мин күн үлэлиибин бу Оччону эйигин орто дойдуга анаабыттара Сир дойду, орто дойду айыларын иччилэрин кытта үлэлиибин. Ол аты эйигин орто дойдуга анаатахтара дии. Орто дойдугун көрүбүт диэн. Сөп. Кистэлэҥ күүс билигин дьэ сурунаал буолаары турар. Бу туһунан дьэ тугу этэн этэй Алексей Иванович? Оттон ити сурунаал буолара диэн биллэн турар кыһалҕаттан таххар. Бастатан туран били хаһыаппыт атыыга барар эҥин элбэх туохтардаах кыһалҕалаах. Сурунаал буолла холобура алта хаһыаты биирдэ таһааран кэбиһэбит. Оччо биһи үлэлиирбитигэр даҕаны чэпчэки буола, тарҕамтарбытыгар да чэпчэки буола, уонна били ороскуоппутун кыччатааттыбыт. Уонна билигин барыта ити хаһыаппытыгар предоплата көрдөөтүлэр. Вот это бэчээттииллэр этэ, предоплата буолу биһи хаһыаты билигин төлүүр кыахпыт. Ити бэчээттиир дьоннор эди көрдүүллэр дии. Онтон сурунаалга хайда эбитий? Сурунаалга бастаан били аҕыйах тиражтан хаалбыппыт. Аҕыйах тиражтан хаалаан окупаемы оҥорон баран дьэ били. Дьэ оччоҕуна күүскэ улуустарынан сылдьан дьону-сэргэни кытта көрсүһүөххэ наада эбит. Онуттан эн бу сурунаал дьоҥҥо-сэргэҕэ саамай сүрүн суолтата туохха сытар дии саныыгыный? Холобура, дьон бу сурунаалы аахтахтарына туох үчүгэйгэ тиксиэхтэрэ диэххэ дьэ. Бу сурунаал хаамай кылаабынай сыала диэн урукку хаһыат курдук духовноска киһини аҕалыы буолар. Аҕалыы буолар. Хомойуох иһин билин духовность диэн культура курдук өйдөбүл баар. Дьиҥэ культура духовностан тэйиччи турар. Духовность диэн дьиҥэ итэҕэл. Итэҕэл бу өбүгэбит итэҕэлэ, биһи өбүгэбит итэҕэлэ наһаа былыргы. Өксөкүлээх Өлөксөй этэн турар биһи сахалар бэйэбитигэр сөбө суох улуу тыллаахпыт, улахан итэҕэллээхпит диэн. Аны туран биһи итэҕэлбит буоллаҕына ийэ итэҕэлгэ киирэр. Холобура, илиҥҥи үөрэхтэр этэллэринэн, индиялар үөрэтэллэринэн Атлантида диэн цивилизация биир мөлүйүөн олорбут. Уонна баара оһоҕо уонча тыһыынча сыллааҕа тэстибит. Бу атланнар куруук биир тыллаах, биир итэҕэллээх эбиттэр. Онно планета омуга барыта биир тыллаах эбит. Биһи буоллаҕын хабаҕалыырбытынан ол тыл сахаларга эрэ хаалбыт. Тоҕо диэтэххэ, тымныы полюһугар олорор буолбут ким даҕаны атын омук кэлэн биһигини күүскэ тылбытын буккуйбатах. Бу дьаспат ирдэрэ. Аны туран ити былыргы историк Платон хоруйан турар атланнар итэҕэллэрин ону маннык хоруйбут. Атланнар итэҕэллэр этэ аан дойду үс дойдуттан турар. Үөһэ дойду, орто дойду, аллараа дойду, преисподняя диэбит. Бу аан дойдуну Аал Луук мас тутан турар. Бу тоҕус хаттыгастаах халлааны Аал Луук мас тоҕус лабаата тутан турар диир. Онно хас биирдии хаттыгас туспа таҥаралаах, айыылаах диэн. Олох уу саха итэҕэлин этэн таһаарбыт. Ол иһин биһи итэҕэлбит эрэ буолбатах, биһи тылбыт-өспүт эмиэ барыта наһаа былыргы ийэ тыл. Ол иһин ити кометаны, эҥин ити вулканнары, акыйааннары ыраастааһын барыта сахаларга сүктэриллэн турар билигин. Биһиги буоллар ити киһи аймах эстиэтэ. Сөп, Алексей Иванович. Атын дойдуттан, атын судаарыстыбалартан игин, ону бэйэбит судаарыстыбабыт өттүттэн улахан өйөбүл Суох буоллаҕа дьэ бу үлэҕэ хамнаска. Билигин өйөбүл суох өйдөнөр тойохана өйдүүр кыахтара суох. Билигин киһи аймах билэрдэр омуктар буолар. Детсад оҕолорун курдук кини хайдах өйдүөхтэрэ. Ол иһин биһиги кырдьаҕас омуктар бэйэбит кыахпытынан бэйэбит күүспүтүнэн үлэбитин ыыттыбыт. Ыыта да туруохпут. Оттон хойут өйдөөтөхтөрүнэ биллэн турар көмөлөһүөхтэрэ дии саныыбыт. Эн оттон киһи бу дойдуттан араҕыстаҕына өссө хаттаан кэлэн эргийэн төрүүр диэни итэҕэйэҕин да? Мин синнэ наһаа элбэх үлэни хоруйдум. Буолаары буолан туох диэн киһи үс тыһыынча төрүүр. Киһи куруук бара кэлэ турар. Онно киһи олоҕо кылгаһа диэн били Киһи туга өйө-санаата татым. Киһи холобура уһуннук олордоҕуна хайаан барар, киттийэн харааран барар. Уонна хаҥаны куруук утаран барар, кырдьаҕас киһи уруккутунан олоро сатыыр. Ол иһин били кута сүрэ буорту буола илигинэ анараа дойдуга ылаллар эбит. Ол оннугар хат-хат ыыталлар. Ол оннугар бile чаастатык элбэхтик ыыталлар. Орохтор ити эдэр куттар холобура сүүрбэ сыл эрэ олороллор. Армияттан кэллэ өлөллөр. Били түргэнник арыгы ыллара иликтэринэ, буорту буола иликтэринэ ылан иһэллэр эбит. Киһи олоҕо кылгаһа ити биһи просто туохпут сознаниебыт намыһах. Сознаниебыт үрдээтэҕинэ биирдэ үрдүөхпүт, уһуохпут. Ол иһин ити наука ити стволовой клеткаларынан киһини холобура тыһыынча үйэлээх саастаах оҥоруохтара диир ити отой сыыһа. Наука итини хаһан да кыайыаҕа. Төһө даҕаны ыарыыны барытын наука кыайдаҕына, дьоннор доп-доруоба сылдьаннар барар буолуохтара. Киһи сознательноһыттан тутулуктаах. Ол иһин буорту буола иликпитинэ эрдэ биһигини харайаллар. Ол уонна дьэ үс тыһыынча түтүрээтэхпитинэ киһи кута буоллаҕына таас, үүнээйи, кыыл, киһи, айыы буолар кирилиэһинэн миллиардынан сылхайдар. Киһи кута наһаа былыргы. Ол гынан баран бу киһи буолан холор сахалары мин көрбүтүм бөҕө холуйан 300 олорбут дьоннор. Африкалар бара сылдьан көрбүтүм бииһэн олохтоохтор. Ол иһин Африкалар били кырдыбы курук баһарбакка курук проблемаҕа Оччоҕуна саамай кырдьаҕас куттаах омук саха омук Саха омуга ол иһин биһи ити айылҕанан дьатарбыттан биһи куттанабыт. Биһи аньыргыыбыт. Ол иһин аньыргыбыт промышленностка барбаппыт. Ити эдэр омуктар били кэһэйбэтэх буолан катаклизмы билэрик буоланнар. Оттон саха олоҥхотугар буоллаҕына үрдээх элбэх катаклизм сурулла сылдьар. Суруллар. Уонна ол катаклизм комета тоҕо түһэр этэ Ньургун Боотур олоҥхоҕо баар. Сир олоҕо наһаа хатырыйдаҕына, баайдар наһаа байдахтарына аттаахтан кымньыытын тайахтаахтан тайаҕын былдьаатахтарына ол таас кили оҕо түһэр диэн сиргэ. Ол комета түһэн дьэ уонна барыларын дьэ аан дойдуну асыйахтаабы курдук айымньы диэн саха олоҥхотугар барыта уруллааччыр. Ити биһи наһаа былыргы омукпутун көрдөрөр кометалар да бааллар, катаклизмнар да бааллар. Наһаа хэрлэспитин кэннэ күннэрэ сүппүтэ баар, олоҥхотугар. Оту торулуур күннэрэ сүтэн хаалар. Алексей Иванович, оттон дьэ билигин этэллэр дии, саха омук сайдыан баҕарар буоллаҕына, дьэ үптээх хаччылаах эйгэни баһылыан наада, ол аата промышленноһы баһылыан наада диэн. Эн итиннэ туох санаалааххыный? Мен ини сыыһа дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ билигин айылҕа киттийэн, айылҕа ыалдьан наһаа элбэх катаклизм буолан эрэр. Уонна омук төһө күүскэ айылҕаны алдьатар, ол аата промышленноһы төһө күүстээх оччону улахан охсуулар кэлбиттэр. Ити хаамай алдьаппыттар Европалар, Америкалар билигин Идэйэн эрэллэр. Идэйэн эрэллэр, закат Европа буолла. Европа барыта социальный кризис, забастовка, стачка. Уу бөҕө. Италия, Греция, Испания финансовый кризис. Уонна ити барыта Алдьархай иэдээнэ. барыта уу, барыта айылҕа охсуута буолла. Ити кинилэр били айылҕаны наһаа алдьаппыттарыгар айылҕа иэстэһэннэр. Ол иһин дьэ билигин кинилэри алдьаппыттарын иһин онколорун төлүү сылдьаллар диэбит курдук. Өссө төлүү иликтэр. Ой. Улахан Төлөөһүҥҥэ киирэн эрэллэр. Хаҥа киирэн эрэллэр. Ол иһин ити эстэн эрэр омугу хайаттан хуллан эрэр омугу биһиги түптүөхтаахпыт. Кинилэр биһигини бэйэлэрин кытта аллара суулларыттар. Оччону дьэ биһиги хайдах дьаһаныахпытын сөбүй? Биһиги бу өбүгэ итэҕэлин сөргүтэн, ис кыахпытын, ис культурабытын хайыннаран, куппутун сүрбүтүн бөҕөргөтөн олоруохтаахпыт. Саха итэҕэлинэн дьоллоох киһи диэн ис туруга бөҕө киһини ааттыыллар. Дьоллоох диэн. Оттон ити арҕаа омуктар, ити европалар баай киһи дьоллоох дииллэр. Төһөнөн үчүгэй килиэ-халаа дьиэлээхтэр, элбэх хаччылаахтар, ону кинилэр били материальнайга наһаа оннуктар эдии. Наһаа материальнайга охсоннор ити айылҕа кинилэри эһэн эрэр. Шопоголизм. Оттон саха итэҕэлинэн буоллаҕына киһи дьоло баайыттан, дуоһунаһыттан, хаччытыттан тутулуга суох, ис туругуттан тутулуктаах диэн. Ол иһин киһи төһө даҕаны холобура ити кырдьаҕас эмээхиттэрин баайдара суохтарын иһин этэллэр мин дьоллоохпун, мин элбэх оҕолоохпун, элбэх сиэннээхпин диэн Алексей Иванович, оччоҕуна эн бэйэн ити бу кэпсээҥҥиттэн холобура маннык санаатым олох олоххо материальнай өттүгэр улаханнык охтубат киһи дуу диэн ол эйиэхэ баар да Оттон. Наһаа охтуоппун гынан баран дьон сиэринэн оҕолорун бары диэлээхтэр. Ол дьон сиэринэн балаҕада дьиэ тоҕо дьахтара. Ол байга киирбэт балла дьиэлэни, масыналыы диэн онтон бу олох олорго ньыма эрэ буолла. Квартира дьиэлээхтэр, благоустроенный, сливтаах, септиктаах диэбит курдук. Ол аныгы үйэ сиэрин батыгыйар. Олох ирдэбилинэн массыналаахтар, суттаахтар. Бэйэм эмиэ дьиэлээхпин, массыналаахпын, кэргэннээхпин, оҕолоохпун, сиэннэрдээхпин. Ол гынан баран туох диибин. Киһи ис эйгэтин хатаан тутар хайыннара буоллаҕын хаччыта киниэхэ кэлэр диибин. Ол иһин киһи көтүн тэҥҥэ хайыннаахтаах. Духовнаһын даҕаны, материальнай даҕаны киһи ол быстар дьадаҥы буолуохтаах диибин. Киһи дьону кытта тэҥҥэ олоруохтаах. Киһи оттон наһаа быстар дьадаҥы буоллаҕына эмиэ киһи аһыыра суох буоллаҕына ону эрэ толкуйдуур, ырааҕы көрбөт киһи буолар буоллаа. Киһи били кута хүрэ самнар. Оннук. Кыыһырар кыйыттар. Ол иһин киһи орто Киһи ол ата хастаҕына эгэтин тэҥинэн үчүгэйдик тутуохтаах. Киһи эгэтин барытын тэҥҥэ үүннэриэхтээх. Оннук. Биир эрэ буолбатах. Оннук. Аҥардас духовность дии барар эмиэ сыыһа. Киһи орто дойдутун тэйиэхтээх. Тэҥҥэ гармонично. Орто дойдуттан материальнай дойду буоллаҕа. Онтон акастанар эмиэ сыыһа буоллаа дии. Биһи бу үс тыһыынча олох тухары орто дойдуну барытын баһылыахтаахпыт. Билиини барытын билиэхтээхпит, омукка барытыгар төрүүбүт. Уонна бу орто дойду билиитин барытын баһылыы иликпитинэ сир биһигини ыыппат. Онтон ыыттаҕына ханнык тиийэбитий Алексей Иванович? Ыыттаҕына биһи айыы буолабыт. Айыы буолан аан бастаан Венераҕа барабыт. Венераҕа биллэн турар айыылар параллельный мир диэн олороллор. Биһи энергиябытыгар кинилэр суохтар. Кинилэр бэһис алтыс измерение олороллор. Биһи тиийдэхпитинэ таастары булахтар, ол гынан кинилэр бэйэлэрин измерениеларыгар онно туспа цивилизация буолан наһаа үчүгдүк олороллор. Онтон Венерантан хас эмит миллион сыл олорон баран Юпитерга көһөбүт. Юпитерга мен параллельный мир бар. Сол курдук салгыы курдук киһи айыы буолан хайдара эмиэ муҥурал. Ол гынан баран сиргэ биһи үс тыһыынчата төрөөн олорон этэҥҥэ олоруохтаах. Аа, дьэ сөп наһаа интэриэһинэй үчүгэй кэпсээн киһи төһө баҕарар бириэмэни биэрэн сөп курдук. Алексей Иванович, аны маннык ыйытыылаахпын. Киһи аймах сайдыытын суола атын суолунан баран хаалбыт диэн сорохтор этэллэр. Ити техниканы сайыннарыыга охтон. Кини холобур бэйэтин бу эниэргийэтин сайыннарыыга охтубута эбитэ буоллар олох атын буолуо этэ диэн. Холобур, биһиги самолетунан ханна эрэ Америкаҕа бараары гыннахпытына самолекка олоробут, онтон биһи бэйэбит этэргэ диэри бу энергиябытын сайыннарбыппыт эбитэ буоллар маннык олорон тиийэн хаалыахтаах эбиппит. Ону баланча холобура фантому баҕарыытыы дииллэрэ буолуо. Ону эн туох диэхиныгын итиннэ мин ону истиэхпин баҕарабын. Былыр инник цивилизациялар бааллар этэ, хааны сөпкө хайдыр. Атланталар. Киһи атланнар, лемуристар, гипербореялар илэ көтөллөр. Очо тоҕо кинилэр истибиттэрэ? Кинилэр истибэтэхтэрэ. Барбыттара да? Кинилэр Венера барбыттара. Ону биһиги көрдөхпүнэ билин таас буолан дьалла. Кинилэр Венераҕа барбыттара, сир анныгар эмиэ бэһис-алтыс мээлэгэ киирбиттэрэ. Подземный цивилизация, Агарты диэн бааллар, наһаа цивилизация бар. Оччоҕуна атланнар онно атын эйгэҕэ, атын цивилизацияҕа баралларыгар сахаларга хаалларан бардахтара дии. Отоннук өйдүөххэ сөп. Муннук холура ити тылбыт игин наһаа майгынныыр эбит, культурабыт игин наһаа майгынныыр эбит. Ол ата кинилэр духовный өттүттэн биһиэхэ хаалларан бардахтара дии. Сахалар тутан хааллыннар, кинилэр бу орто дойдунан быһаатыннар диэн. Оннук өйдүөххэ сөп да? Оннук өйдүөххэ сөп. Оччоно биһиги итиччэ улахан баайы-дуолу тутан хаалбыт дьон сөптөөхтүк сырыттахпытына, манайгытынан атын цивилизацияҕа барыахпытын сөп эбит. Эн ини итэҕэйэҕин дуу? Итэҕэйэбин. Ону, ону ол туһугар мин санаабар олороҕун үлэлиигин оннук көрөбүн. Онну ханыыр киһи элбэх. Бары биһи сахалар сүрдээх патриоттарбыт. Биһи бэйэбит төрөөбүт дойдубутун, нэһилиэкпитин наһаа таптыыбыт. Төрөөбүт дойдубутун, айылҕабытын наһаа сөбүлүүбүт. Сириспит мутукпут онно сытарын өйдүүбүт. Сахалар биһи ол чаһынан бары туохпут, патриоттарбыт. Уонна бурдук диэн баһаарыахха сөп. Мин санаабар боростуйдук эттэххэ, чакральнай хайдыы барыахтаах. Тоҕо диэххэ ити чакра диэн көстүбэт органнар киһи ауратын оҥороллор. Кинилэр киһи ауратын эрэ буолбатах, таас аурата, үүнээйи аурата, кыыл аурата барыта чакралыттан үөскүүр. Ол аата таас, үүнээйи, кыыл киһи айыылар бары чакралаахтар. Сахалыыта ойбон. Ойбоннор ол төһө ойбон күүһүрэр оччонон эволюция барар. Холобура, кут ойбону күүһүрдэҕин аайы таастан үүнээйигэ, үүнээйиттэн кыылга, кыылтан киһиэхэ, киһиттэн айыыга көһөн иһэр. Ол аата сайдыы диэн чакральнай сайдыы. Киһи чакрата күүһүрэр буолла эволюция диэн буолар. Оттон хомойуох иһин билиҥҥи ити европейскай омуктар чакраларын ото хайыннарбаттар. Чакраларын наоборот мөлтүү турар. Ол оннугар ити мощность компьютеров, мощность моторов, мощность техники баран хаалла. Оттон иһитэбин ити техника сайдыытыгар охтуу баран хаалла. Ол иһин буоллаҕына онно айылҕа иэстэһэр. Сиргэ наһаа элбэх катаклизм ааспыта, наһаа элбэх цивилизация эстибитэ. Бу даже соторутааҕыта ити ыллахха ити эстибит цивилизация, Советский Союз диэн эстибитэ. Ити Чингисхан империята эстибитэ, ити Голубые тюрки, Римская империя, Александр Македонская империята, ити барыта сыыһа хайдытын эстии буолар. Оны кэрэ тиийбэтэх киһи. Оны ити эдэр омуктары наһаа үтүктэр сыыһа. Билин тоҕоро биһити эдэр омуктар били айылҕаны алдьатаннар, онон байаннар, техниканы хайыннараннар, били сэрии хайыннараннар билигин хаама күүстээх. Антон мин көрдөхпүнэ Америка эмиэ атын норуот суотугар наһаа олорор дойду дии. Аҥардас суолтун көһүн даҕаны ылан көрдөххө төһөлөөх элбэх кинилэр бу хас биирдии американец вообще 100 киһи туттарын биир киһи ону туттар эбит. Кинилэр аан дойдуну суптубуран олороллор. Онтулара эппиэтэ ити ойуур баһаара буолар. Калифорния куруук умайар, уонна куруук торнадо, цунами. Уонна дьэ хайыннара хаар түһэр кинилэргэ. Ити барыта экономикаларын эһиэҕэ. Киһи олоҕун туһугар барытыгар эппиэттиир. Тугу оҥорбутугар. Киһи эрэ буолбатах цивилизация эмиэ. Оннук. Ол иһин киһи маннык ити толкуйдаан оҥоруохтаах. Оннук. Толкуйдаан оҥоруохтаах. Сөп, диэни Буолаары турар быыбарга санааҕын истиэххэ, аҕыйах тылынан. Дьон ону эмиэ интириэһиргииллэрэ буолуо. Биһи көрөргүтүнэн ити күүстээх уларыйыыга барбыт омуктар туох даҕаны үчүгэй буолбатылар. Ити холобура Ливиялар наһаа баайдык талымнык олорбуттара. Ону ити өссө байаарлар хаччы былдьаһаннар ити тойоннорун иһэн кэбистилэр. Билигин иһэр да уулара олороллор. Эбэтэр ити Украинаны ыллахха дьиҥнээх демократия киирбиттэрэ. Онтугулара түмүгэ тугуй? Парламент туспа, президент туспа, правительство туспа. Ким да кими да истибэт. Ол түмүгэр норуот олоҕо наһаа сатарыр. Ол кэриэтэ биллэн турар мэһэнэбэр биир күүстээх киһи халайан олордоҕуна стабильнай буоллаҕына, бу билиҥҥи дьалхааннаах кэмҥэ, билиҥҥи катаклизм кэмигэр, айылҕа охсуутун кэмигэр биир күүстээх киһи уруккутунан олорбута биһиэхэ сахаларга ордук. Оннук. Сөп диэ, үчүгэй. Онно дьэ кэпсэтиибит түмүгэр Чурапчы улууһун олохтоохторугар тугу баҕарар этэй? Дьэ бу эһэ улуускут билигин улахан уларыйыыга улахан хайдыыга киирээри турар. Холобур ырыаһыттары да ылан көрдөххө билигин саамай үчүгэй күүстээх ырыаһыттарбыт Чурапчылар. Чурапчылар. Анастасия Готовцева, Саарын, Ый Кыыһа, Далаана. Саарын, Ый Кыыһа барыта Чурапчылар. Аны президеммит эмиэ Чурапчы буолла. Оннук. Ити киһи уһуннук үлэлиэхтээх уонна Олохтоохтук кэлбит киһи. Олохтоохтук кэлбит киһи уонна дьэ бу мэһэнаабыр Чурапчыга билигин духовноска күскүлүөхтээхтэр. Аан бастаан духовноска киирэн бараннар кинини эмиэ бу хахалары халайан илдьэ барыахтаахтар. Быйыл биһиэхэ улууска культура уонна духовность быйылгы сыл биһиэхэ культура уонна духовность сылынан биллэриллэн турар. Ити эмиэ барыта оруннаах. Тэкэмниэ кэнэҕэс бу Чурапчы мэһэнаабар бэйэтэ өссө кыаҕын, күүһүн көрдөрөн иһиэҕэ. Өссө даҕаны улахан потенциаллаах улуус. Дьэ, үтүө тылларгар махтал. Биһиги кэпсэттибит Алексей Иванович Божедоновы сырдыгы кытта. Сырдыкка биһиги саха туһугар туруулаһар, киһи аймаҕы абырыыр, быыһыыр далааһыннаах үлэтигэр Үрдүк ситиһиилэри баҕарыаҕын, кини төһө ситиһиилээхтик үлэлиириттэн-хамсыырыттан биһиги бу орто дойдуга олохпут улахан тутулуктаах. Көрсүөххэ диэри. Махтал.